Minuman manis, baik yang mengandung gula biasa maupun pemanis rendah kalori, dapat meningkatkan kadar kolesterol jahat. Konsumsi alkohol berlebihan dapat meningkatkan trigliserida dan menyebabkan penumpukan lemak di pembuluh darah. Kopi dengan tambahan gula, krimer, susu, atau kental manis juga sebaiknya dibatasi karena bahan-bahan tersebut dapat meningkatkan kadar kolesterol. Anggur merah mengandung resveratrol, antioksidan yang dapat membantu menurunkan kolesterol dan meningkatkan kesehatan jantung.